Pini Jasabet media along nitum ke bang nangkok alam teke nantum hoitu sini pot hailo lagi serious pe alam ben sini tum non bang nangkok lo serious pe alam pu ni lagi pudam mane eletum karbi anglong arada tum ba karbi akai tum etum jitu ini kemat hapen ke claim ji la pen ke dam ji ke doji po ni ke hang choksi eletum methan along ri along pat etum hawar itu malong le phelang ai hu cherai kom nang ji pu anu je ba putin kar bi tum seta aning do la so ni ke do pe na joksi non itum theklong lo itum lapu Nagaland border ana thu atumi het nil jong la dak song trok si atum hanak dam pen thekam long lo isia long le long forest long le long halada pedangan illegal encroacher mate aron repen la so forest along ke do dam ke thekam long pe na joksi nedum da maku haglo ningda lupiklo la sipini nedum lamso media through hoipen ga bachini ji kangtung alam thela pohelo halada ko sonse la bangso along lelong karbiang long along lelong akapre ka khaya tum hada ko so sanga du thekma pu bangke nedum maku me khangyang lo la belada edum karbiarong do hada Kramsa model village pudo Kramsa model village along ansi hala bangso forest long ke do abune tum wangsi hada Karbia tu ampan hadak patumi suluk soda lo son isia situation ang ikreta do theklong lo la sila bake tu ning du ke mela pening oi me methang Karbia long anglong along si iletum apa nang ke ther nang ke hap pulote bang ke tum bang so tum jo sinang ke alam nang ke ther alam pude ke tu ning du ke mela pening oi me alam binong lo la sila bang so lam itum ritarip pamenangi pusi pini itum ada Autonomous Council ACM Dr. Tulian Nohang Pasame tumlo pak pidamlo la penitum la solo ke pidam pen itu apa cini kangtung ke la phelo hadak forest along lelong non landam lo pulote la dak dilai pedam chot la doldoli reserve forest PGR kuma PVR kuma la bangsa isido hala solo lelong sabe hadak thekam long lo doldoli reserve forest and la horian PRF areas hala solo tai tu thekam long lo dol suri hada non kim nam tan lo akapre akhai tu karbi pe na bele ba karbi de don ni do dai tung ni pu kang tung la pohelo ba ki dong dam ni la pohelo ba tu mi la bang so alang ni tung wang pe ni tung phan la da nang teng theng a hot nil tung phan hala da nang histor ko hot hada alang li tung amen ki en pon do amen sum pon lor pon do da ke ni tung phan amuk jai ka thar si donot posin tu phan dim na ke pek ke pula solam itu panang kita pondok lasini tu ke mata ramlo pulote dak jai kathar involvement ke doweg lo pulo alang li bangsi haladak pado toilo posinum isi bangke ke kroidam lo atibio mohedeli pulo 24 November achieve lo to pachuning ani kana ho membership lo di hala social ni de je Karbiang long bangke Karbiang long kali pura dak tribal land puseda kirji pulo lasi tribal tu handana pilu bomlo along aprek pen wansi chini ne hodu BJD pen tame ba hodu aprek Manipur pen same hodu aprek adim pen same Ladakh Nagaland pen same ate naga tum same ada song kai drop anaga tum same sialam kan ye do je tum aphan ayeding clip pen same tum phan da Karbiang long Autonomous Council ado tum phan nang pedulong le potana pibe ngaposi nan tum non cerap dun po tum phan potana pinanji bukan ye alam do lasi halo so si jaga tharding jelo nang tum kai Great drop naga tum phanda ladak long le nang pinpo dim long nang pe pon po pu kani alam do la si alang li si la non hada gitu la dong suini so se forest along le along kepedo tribal tu man kepedo dim se da jaiga thara masi ke peklo ki pulo posi ni tum dong na bintu lo a konsep la som se jaiga thara pon jadi aku yang rest tu coba okay alam itu bago nomenclature bang change lo itu mage Karbiang lo sudah pilo lasi Karbile lo dake lasi la solong bang itu theklong lo jai ka thara bang alang lila bang so Karbile ba Karbiang lo kali desi la bang tribal land pusiki irnang jipu kaning jedam judu 24 November HDP lo alang lila so alang li kaning derapot ni itu mang li paning samse la ban lagi tum kroyun ate pimala bangke Karbi
land ku bang si pun ni mate karbiang lom jitu ke do tang la so teng si do thip ngi pen do thot ngi lada ko pen ya ka pre ka menang ki pen ko pen tribal land ku pen job ka pre ka the da karbiang lom ka pre ka the ha Bangladesh pen ha China pen ha lo pre pen wang pen Manipur pen wang pen da tribal mo ni to phan da kaliri kala lan ke job ti ko bang ke ni to bang ke dengu e la pen proide a the ma ni to karbiang lom along ne ke la an lo ka pre se ni to ma district ke do la ka pre ke long le do la hadak do dame dam dame ko bang ke ni to je thek long le la pen a velo ka posi ke do tang long le ke no ni to kar ti tu ke do bo ha ni ku ni pi pen ha no ni to pen ni su ne so da da si do po a posi tu ke do de la po le long le bang ke la se ka pre ke ti me da ke wan se dang pe plan ni ka influx ki ko bang ke ni to ke totally che ko yu thek the a pen pro yu ne da pen ke pi yu ne a posi non hadat la illegal jitu pada standard ke dum hadat settlement ke do tuma phan prap jin pen hadat pen eviction nang ji po bang si du pudam lo la pen sonia la bang la poelo ni tumar julong lo hala bang solong le ka pang ni la pen ka pe do ko mane la dak la revenue officer long pen staff tu hadat chelan lo si illegally la tuma duplicate long le apota lo ne kopilo na ki pidam do po bangada lo make tum theklong lo pen chini lo inu kathar sango kathar sama pudo apa gayon pudo la tum si illegal long le la tum ban mate illegal pota mane duplicate pota pise tum ban ka pe do pota ajulong la so bang si ne do autonomous council la tum pen same revenue officer tum pen same ye ma tum pen same alang tum ban retaliate nahi ahok ba dahok ba ne to mate ke ahok si pudam lo alang tum ngin ke pingkan crazy hala bang so sa kul ben chi o et lo claim ke lo la se kathar sango la pen hala so gayon la pen komane dota hai la tum ngche la lesi nepsi la tum ban punishment pine ipo ba se ni tum budam ing tum la se pini amai lo ke so da pen peda ni tum autonomous council la si em pan sabe dr tuliam no hang sabe so da pen kilo so da pen la bang so lam ni tum jethan chimum lo la pen la bang so illegal settler hada ke do ta tum ban an hada pen plung si pedam si nangji bo bang se ni tum hin pen lage isi ke chuni dam ni tum pe hi pen peduram lo la lo authority tum pen na te chal wa so than ni tum pe ni cm pen ni tum chingi pa me than pa me lo pen alam than nam pe me lo la so ke than nam pe me pen do si alam ta isi ke ning du lo je ni me than me ba se da lang du long le de lo aposi la bang ke ni tu arona teng pen ke claim pon dia fa se claim pon po posi pudam lo la pen aku mo dilini pon tu teng ne de lo hala atumi la niltum kramsarong model village kramsarong ke wang pen niltum phan nangge the nangge hap nangge chobdo alang tu mari deng along nupak do nutin along seta tinjol do la son jini tum phan same murder to mane attempt to murder bolata itu budam itu aposi are nge peso atu along ta itu korte no do injury no do aposi ala are nge peso vega bang ha ne to mala kachine tenge tiken promo la so supi si la areng apeso banglo la selang le pan sabe itu mateng bangke arrest ni ko bangta itu pudamlo la penhaso Michael boro pan sabe alang le fortune pe me pensi ale aning chi pi thi pensi nirjumoni panake ther nang ke hap la pen nitum apanan chine lema nituma avinan chine ma nitum nang to pan dapen nang plung aji dapen nang pichi aji julasuna lama ke ther ke hap sta do ko aposi la Michael boro la penhala tiken bromo asopi apat arrest nang ko bangsi nitum hinpen atumi dilai thana lo nitum FIR piket elo sola bangka la sel sola bangka non la bangso press conference atu pen same tum puintu la se CM bang geselo posipulo na tu meklem na meselo ate metang long ri long pat ke kachirai nang ke tu makidang solo la sinang tum la bangso ke klem dam abang ke me piglo posi alang li pen itu positive response long nam lo